Bawaslu Banjarmasin menggelar apel penertiban spanduk wan baliho di kawasan nang akan digelar PSU pemilihan gubernur wan wakil gubernur Kalimantan Selatan pada Rabu 9 Juni 2021 di halaman Balai Kota Banjarmasin, Jalan RE Martadinata, Banjarmasin Tengah, baisukan Kamis 3 Juni 2021. Penertiban jelang pelaksanaan PSU ini dilakukan di Kecamatan Banjarmasin Selatan. Bawaslu Banjarmasin menggelar apel penertiban spanduk wan baliho di kawasan nang akan digelar PSU pemilihan gubernur wan wakil gubernur Kalimantan Selatan pada Rabu 9 Juni 2021 di halaman Balai Kota Banjarmasin, Jalan RE Martadinata, Banjarmasin Tengah, baisukan Kamis 3 Juni 2021. Penertiban jelang pelaksanaan PSU ini dilakukan di Kecamatan Banjarmasin Selatan. PJ Wali Kota Banjarmasin Ahmad Pidain wayah ditakuni Prima TV memadahkan, dilakukannya penertiban spanduk wan baliho ini untuk mengedepankan suasana humanis supaya warga merasa tentram wan damai. Ahmad Pidain berharap pada pelaksanaan PSU 9 Juni 2021 nanti berjalan dengan aman wan lancar, tentunya pengamanan kada hanya mengandalkan petugas, tapi partisipasi warga pun sangat diharapkan untuk menjaga kondusivitas di kawasan tersebut. Bagaimana tadi yang kita sampaikan, kondisi kami hari ini yaitu dalam rangka menertibkan spanduk-spanduk atau baliho-baliho yang berkeliaran khususnya di Kecamatan Banjar Selatan, yang nantinya itu akan dikumpulkan di Panwascam Kecamatan Banjar Selatan untuk direkap dan dilakukan, apa namanya, hal-hal yang memang sudah diatur di peraturan Bawaslu itu sendiri. Di hari ini bersama TNI Polri, kemudian Satpol PP, kemudian juga Dishub dan SKPD terkait yang mana turut menangani, apa namanya, pemungutan suara ulang ini, habis ini langsung mulai bergerak untuk melakukan penertiban. Sementara itu, Ketua Bawaslu Banjarmasin Muhammad Yasar memadahkan sudah menganalisa titik-titik nang ada penyebaran spanduk kontraproduktif wan provokatif sehingga perlu untuk ditertibkan. Menurut Muhammad Yasar, penertiban dilakukan untuk menciptakan suasana kondusif menjelang PSU pemilihan gubernur wan wakil gubernur Kalimantan Selatan pada Rabu 9 Juni 2021 di wilayah Banjarmasin Selatan. Kita akan sisir di setiap kelurahan, kita bagi tiga grup, masing-masing nanti dari tiga grup itu akan dipimpin oleh rekan-rekan pengawas kelurahan karena mereka di lapangan lebih mengetahui, lebih memahami di mana titik-titik spanduk tersebut. Tentu spanduk-spanduk yang akan kita tertibkan sudah kita identifikasi, sudah kita analisis, ya, pelanggaran-pelanggaran seperti apa, ini sudah kita sampaikan dan sudah kita sepakati, baik dari Pemprov, kemudian juga kita sudah lakukan rapat di Pemko. Contohnya, Pak? Contohnya seperti spanduk yang bertuliskan ambil uangnya, ambil duitnya, dan jangan cucuk orangnya. Ini kan tentu sangat kontraproduktif dan tidak memberikan pendidikan politik yang baik bagi masyarakat, ya. Dan tentu saja ini sedikit provokatif, ya. Ini yang nanti akan kita tertibkan karena sudah meresahkan menurut kita.